dumela buti le ausi. Hello, Ausi. Hello, Buti. Dumedishang bana. Hello, kids. Na re ithuta eng le honu? I go. Oh, re tlo ithuta gore ke ya ka Seesimane. Na re reng re re ke ya bookelong ka Seesimane? I go to the hospital. Go lokile. Ema motsotswana, e re ke tlhaloshe. Ka Seesimane ke ya era I go. Gomme re tshwanetse go tsenya to le the. Ka fao re re I go to the hospital. Bjale na o bone gore ya mafelelong ga e gona ka Seesimane ka fao bookelong e no ba hospital. O a bona gore go bonolo bjang? Buti, na re reng ge re re ke ya lebenkeleng ka Seesimane? I go to the shop. Bjale re reng ge re re ke ya sekolong ka Seesimane? I go to the school. Re reng ge re re ke ya kerekeng ka Seesimane? I go to the church. Bjale o ka re ke ya ka Seesimane. Goodbye. Šala gabotse buti, šalang gabotse bana.